Jadi ansip lagi, enak dikata jadi ansip. Ya, saya kan udah datang ya. Udah sekarang dia batalin aja kan saya mau balik lagi, Pak. Pak, saya mau balik lagi sekarang. Lo Mau balik lagi. mau jadi apa lo? Jadi macan. Makanya kerasain dulu kemauan lu, lu ikutin dulu, lu turutin. Harus berani, ngerti gak? Jangan macam-macam situ. Ngerti gak? Hei, Li. Pak. Amir. Gua ke rumah lu. Oh, Katanya tadi ke udah rumah. keluar. Buatnya minum. Pak RT. Ada kiriman jatah dari lurah. Yang benar. Yang benar nih. Yang ngukur kemarin tuh. Oh, yang di sana itu. Udah beres itu tuh semua itu. Yang, yang masih saya jadi ansip itu udah beres belum, Pak RT? Dari pelurah nih. Dan ini 20 dari pelurah. Dari Pak Lurah ini. Dari pelurah ngasih 20. Amanat orang kan kalau kita nggak sampein dosa. Hebat. Tanah yang ono mah sampai sekarang belum ada yang beli ya, Pak? Ya? Ini RT, tanah yang ono belum ada yang beli sampai sekarang. jatah dari gua. 20 juga. Hebat juga RT. Hebat. Aduh, Pak RT. Dari gua tuh. Pak RT. Emang ngukur apa? Ngukur apa? Ukur tanah. Apa? Ukur tanah. Mana? Ini. Ah, ini jatah. Kemarin 20.000 dari lurah, dari gua 20.000. Ya, Iya. Pak RT. dagang sayuran paling untung berapa duit lu seharian? Betul Pak RT. Kena gue itu kena Pak RT. Lumayan kan ya nggak? Iya Pak RT. Yang 50.000 besok pagi-pagi lu paranin ke rumah. Oh, dapat tuh. lagi. Dapat lagi duit. Dari saya khusus 50.000. Pak RT. Maka itu. Eh, ini mau belanja nggak sih? Belanja dulu. Jadi urusan rezeki orang kalau belanja sama pergi. Saya lagi marah-marahan. Bukan marah-marah, dia kalau mau belanja belanja, kalau kagak mah kagak. Dulu kan. Mari. Gua mati kan jadi ansip satu lagi. Pak RT, saya jadi ansip, Pak RT. Pak, saya jadi ansip, Pak, tuh, Pak. Itu jatah yang ngukur mah. Itu yang kemarin dulu tuh yang 50.000 besok pagi-pagi lu paranin tuh. Masa nggak ada yang belanja nih? Dulu. Ngambek ini aja lu. Orang belum belanja juga. Ini Pak Amir mau belanja apa mau Belanja. Belanja dulu. Urusan itu. Dulu. Sombong amat Bang, duit 20 gua 100.000 dapat. Dari mana? Dagang. Oh iya dagang, ya udah Bang, jangan pakai marah-marah. Rezeki dia, rezeki dia, rezeki. Dagang sayuran lagi dagang sayuran paling satu hari lu 2.000. Betul, Untungan. Pak RT. Ya nggak? Iya, Sekarang Pak makan RT. lumayan. Betul, terima kasih Pak RT. Ya. Lagi juga kalau umpama Bapak Haji jadi Pak RT pantas. Terong nggak usah bayar. Pak Amir ambil aja. Nah, nanti lu rugi. Biarin. Miskin sekalian gua nggak apa-apa. Bapak, Bapak ambil aja biarin. Ambil. Biarin cuma ikhlas. Kamu kan nanti ini. Gua kebanyakan Pak Amir yang lain mau beli. Kira ngasih juga. Ya udah, kalau gitu. Pak Amir. Hah? Ya. Hah? Ya, nih. Iya, Pak RT. Nih. Iya, Pak. Nah, Pak RT, saya jadi ansip atuh ah. boleh? Jadi Mau jadi ansip? Iya, boleh. Kalau mau lapor di kelurahan aja. Ya. Kelurahan. Besok pagi-pagi yang 50.000 paranin. Yang 50. 50.000. Kelurahan apa ke rumah Bapak? Rumah gua. Oh, Pak, RT, saya Pak RT. Bukan, saya Pak RT jadi ansip atuh ah. Ganti jadi ansip ya. Nih paling keuntungan berapa duit lo dagang ginian? Kagak untung gua jual aja. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi gimana? Mana pajaknya? Mana bayar pajaknya? Ini nggak pakai Cepat bayar pajak. Ini bro aja. Ini kerupuk orang hancur. Kerupuk orang hancur. Ini urusan gue, ngerti nggak? Kapan bayar? Hah? Bayar apa? Kan udah gue bayar. Tanggal 1 gue udah bayar. Itu kan tanggal 1. Ini sekarang tanggal berapa? Udah tanggal berapa nih? Ya, tanggal 10-nya belum. Yang tanggal 10 bayar apaan? Ini undang-undangan, undang-undang dari gue. Sebulan mesti 2 kali bayar. Ngerti nggak? Yang sekali buat apaan? Oh, sekali masuk ke kas, sekali lagi bakal masuk kantong. Betul. Kuro jangan suka bikin peraturan di atas peraturan, tahu nggak? Rumah lu jaga di depan, di belakang masuk maling, siapa tahu? Hah? Lu yang tahu. Nah, itu saya, tugas saya. Tolong bungkusin buat ini gua. Itu gini kan dagang mau di sini juga laku. Laku, jangan di sini juga laku. Dagang nggak Senin nggak banyak dapat duit udah terus. Apaan? Ya, kangkung bayar. Marah-marah mulu, rezeki datang. Cepet dong. Nah, jangan galak ngapa sih, Rok? Ini udah tugas gua ini pakai baju siapa ini? Baju apa coba? Hah? Hijau. Hah? Bajunya Galak. Ya galak, tinggal galak lagi-lagi nanti kalau papa galak bajunya sedengin dulu, bajunya juga cakep. Ini kancingnya gini-gini amat. Kancingnya pada noblos. Ini belum ada pembagian. Oh. Sementara. Oh, dia pelembungan. Nih, ini Ah, bakal duit. kerupuknya. Ini pelembungan. Makasih ya. Sama. Ah, soalnya Ambil aja. Ambil. bukan begitu. Ambil aja nggak apa-apa. Makasih ya. Sama-sama. Iya. Wah, begini. Itu dia nggak bayar. Biarin amat padahal bukan sayuran. Apaan sih? Terasi. Nih, habis dagangan. Habis, Habis dagangan. habis, Pak. Dagangan lo. Habis. Pak. Keren juga lo. Keren. Gerobak lu kan? Masuk kemarin juga. Saya mau balik lagi, Pak RT. Hah? Menjadi ansip aja dah. Dagang apa? Jadi ansip aja dah. Kuat lo mikulnya. Masa ansip dipikul? Ansipnya kayak duren. Ali, gua bilang apa lo? Ya saya juga nyesel, Pak. Dagang kayaknya mau jadi petugas ansip, enakan jadi petugas ansip, Pak. Ya makanya saya kemari, saya mohon sama Bapak supaya saya diterima lagi jadi petugas ansip, Pak. Buat dagang berapa hari, badan lu udah kurus. Ya, maksudnya sih bukan begitu, Pak. Saya juga kan tadinya belum tahu. Saya kira enak jadi tukang sayur, emang modalnya sedikit. Ya sekarang tukang sayur, Mak, kemarin aja masih kurok, Pak. Ya, jadi ansip aja dah. Nanti segoro Ya, biarin deh kang sayur lagi. tetep jadi ansip. Kang sayur, saya jadi ansip. Segoro. Kang sayur! Lu mau dagang terus? Jadi ansip. Girang amat lo. Ali, Ali. Nih yang buat si Anu nih pakaian lagi nih. Pakaian nih. Si itu kemarin datang kemarin minta jadi ansip lagi, enak dengan jadi ansip. Ya, saya kan udah datang ya. Udah sekarang dia batalin aja kan saya mau balik lagi, Pak. Pak, saya mau balik lagi sekarang. Lo Mau balik lagi. mau jadi apa lo? Jadi macan. Makanya kerasain dulu kemauan lu, lu ikutin dulu, lu turutin. Ya saya minta maaf, Pak. Saya nyesel. Turutin dulu, pengen tahu enak nggak? Kan enakan jadi ansip. Ya makanya saya kembali lagi enakan jadi ansip, Pak. Rencana lu sekolah lu pintar. Ya, saya gak ngaku, saya bodoh. Ya kan orang tua lu orang susah. Udah jangan dibawa-bawa. Di orang jadi ansip lagi, bapak saya dibawa-bawa. Bapak saya nggak tahu apa-apa. Tapi kalau boleh, nggak boleh ya udah. Orang tua lu nitip sama gua, nitip lu. Lu kalau nggak jadi nggak ngikutin gua udah gila le. Kamu gila ngapa? Saja gua namanya bijaksana. Ini mau dikasih apa kagak sih? Tuh pakai tuh, seneng nggak tuh? Itu buka. Lagu lu sok pinter sih lagu lu. Bukan sok pinter kan penyesalan tuh nggak mungkin pertama, Pak RT pasti belakangan. Buka. Nggak usah dibuka deh biarin Pak RT. Enak lu. Iya, juga namanya orang hidup pasti kan suka dukanya pasti ada, Pak RT. Lagu sok lo, benernya sok doang. Bukan ya sok Pak RT. Ya namanya orang lagi punya kesalahan. Saya kan wajar aja punya salah sama yang atasan, tapi kan yang atasan juga harus adil memberi maaf kepada yang muda. Demenan lu udah kawin tuh. Hah? Lu jadi lu berhenti jadi artis, demenan lu kawin. Kau yang orang mana ya? Kali. Sekarang udah orang mau lu. Ya kayaknya kalau saya jadi ansip lagi di kampung ini juga banyak rakyat pada nanyain, kok kemarin dagang sayuran? Saya bilang ini lagi kebetulan istirahat aja gitu. Penyamat ngomong. Kan orang kampung. Lu katanya berhenti jadi ansip mali. Saya bilang bukan berhenti lagi istirahat aja.